masyarakat kita. Baik, terima kasih. Ite no lamun tuah bejanji, kanggo ingkar janji. Wah. Ini lagu ada sarengah pantun dari pengingat dengan beliau. Oh iya, coba silaq pantun dengan dulu. Oh, lagi ya. Baruq kopiah ya. Kanak tangun bau kedit kendasi. Terasi kenango mulen hebat. Bina bangun masjid bareng semeton jari. Jari sangun kali akhirat. Tepuk tangan dulu. Ah, tepuk tangan. Bagus. Terima kasih. Takon kebetulan araq penyanyi nine produk Desa Beleke. Suarene solah, dengan inges, pokok jaq nu solah wah aneh. Jari tiang langsung saja saya panggil, yakni artis saq sanget sendeqman siq ketaon saq araq leq Beleke, yaitu Rana Arista yang akan membawakan satu buah lagu dengan judul Kupu-Kupu Malam. Dari Mbak Rita Sugiarto. Umur Rita nani 83 tahun. Tepuk tangan dulu. Ah, mu makin rengah-rengah suara ni, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, terima kasih. Araq ruangan paut, araq ruangan paut malam ini sida, guys. Lu paut kok doang aku. Paut. Eh, ndeq dengan Indosiar doang ceket ngeraos itu. Weh. Weh, memang. Berembe. Anu, saq ndeq sempat nyawer mun araq kotak amal, teblok gitu tengah. Dinam berembe ketan nyawer, teblok gitu tengah. Lamun ndeq tao mana meni, 5.000. Depo yang, guys. Nyocok, kan? Perlu saya informasikan, inaq amaq semeton jari tiang, nggih, bahwa perkiraan panitia pembangunan niki, ya, yang lebih Masjid Nurul Huda sampai mencapai 9 M perkiraan niki, nggih. Dait berembe care tembetan te boyangan ke kepeng. Jari si beli besi, beli semen, amaraq meni wan tante. Berembe Pak Gubernur Jalin? Sekediq 9 M hari. Wah. Masyarakat Beleke, ya, depan. Alfamart ini bangun 15, 9 M biaya. Masyarakat Beleke paling demen nyumbang lamun araq saq menin. Berembe dah, Gubernur? Agis. Ha. Tengah kurang jauh. Siap. Tentang 9 miliar. Pinaq talar paling munte, tesempait langan Desa Mampang. 9 miliar bulan duit. Laguq sekediq lamun tekompak. Tentu, tentu apa, Dek? Hah? Tanpa basa-basi kita panggil. Langsung saja. Suryaningsih. Suryaningsih. Tepuk tangan dulu buat Suryaningsih. Terima kasih. Oh, terima kasih buat jawabannya ya, untuk warga Beleke dan sekitarnya. Gimana kabarnya, Bunda? Baik kan? Alhamdulillah, sehat selalu. Ih, tanpa basa-basi, langsung aja kita berikan lagu Sasar yang agak energik begitu. Tolong ya, saya nggak bisa lihat nih. Buat hajatan untuk amal masjidnya, monggo. Basur? Iya. Udah masukin nggak uangnya barusan? Sudah. Sudah. Terus apa tuh uang? Tahu kiaran goyangan saq baru no. Memelingkan, memelingkan. Woi. Iya, keparan. Woi, ini. Goyangan pajak dulu. Agis. Iya. Muna nini acara sesepeng. Yang belum nganteh. Acara sesepeng, satu di TV Indosiar 2. Mau kiaran. Jero ju. Hah? Jero ju. Kan pas aku. Hah? Agis. Coba kerja, coba. Tepuk ini, Pau. Buat berjanji beli malam penting side masyarakat Beleke BPK. Tapi apa deh? Kurang kompak, Agis. Kurang kompak. Tapi apa deh? Dari sekali, Agis. Terbukti yang sebagai penyelenggara langsung mendatangkan Epa malam ini. Terbukti kan? Dari sekali. Lagi rajin-rajin nyumbang. Tentu apa nih? Wah. Oh, ada dia, Bang. Wah, itu. Guys, tanpa basa-basi. Apa lagi? Takmir masjid. Ulama semeton jari, karena niki pembangunan lagi berjalan, mungkin ada beberapa hal yang akan Jok selapuq inaq malik kakaq tiang, saq leq Beleke, netbook tiang ni tebawa Beleke aman, setuju? Ya. Suka daripada nyumbang. Pada nyawer paling kurang 100.000. Panitia nyawer, nyawer. Dan sekali lagi, nggih, pembangunan niki berjalan sampai 5 tahun. 5 tahun pada hibur niki, nggih. Jadi sila tiang tuna jok tarian panjang, agama, masyarakat, sila jaga keamanan, nggih. Lamun dari pun kita bau niki. Ayo, mantap. Kepada Mbak Eva Yolanda, dipersilakan. Duduk tetap dalam keadaan tenang. Jerih, wit, wit, jerih. Ini saya akan ngambek satu suara. Tuhan, masuk ya Allah. Satu angka, Pak, ada masuk, ya. Boleh nyawer, Rina. Lagu kebetulan araq panitia mengatakan dulu kan dengan DPR langsung laku ke jam dulu. Araq petugas niki dia dulu bagi sawer. Oke. Oh, araq ruang bapak. Nah. Kebulik. Niki dulu kebulik, niki, niki. Kebulik. Paut dia pementoaq, idap. Iya. Bangun. Saya pegang ngomong darah bangket. Palah, palah. Aku bisa, weh. Ajak tarik lagu ni sugih semeton. Belum tentu enak dengan sugih, tao ngarang malam ni. Pada kejang tekanggo jimat toaq ni dapat. Tenang, Ari, lamun ni jembatan aku. Oke, tanpa basa-basi, kembali saya panggil Epa, Epa, yo, Epa. Tepuk tangan. Dong jaga ni, guys. Woi, foto. Joget, saya pernah interview. Itu aja. Harus. Wah. Nah. Tokol, tokol, tokol. Hari, tokol. Ane jangan daitan aja kerabat nih, Pak. Ah. Ah, jadi. Assalamualaikum, Pak Epa. Tidak. Terima kasih, Adik Epa. Terima kasih. Kali kau tekejek lagu nu paut. Sai wah tijuk tu. Kau tekejek ke siapa? Oh. Tina, bapak uli kena. Apa? Oh. Bapak uli kena ke siapa? Ya, sambil ampun jamaah. Sambil menyanyi sambil.